W szumnej wsi Niebuczowej, kiedy leży w dolinie rzeki Odry, cholera cię burza. Nie ma fajniejszego miejsca na całej ziemi. Nie myślcie się ze myślą, na dolinie mojej wsi jest mocna pożwirownych stawów, w których pływają roztumańte ryby, doplają się kaczki, gęsi i inne ptoki. A na zbiorniku jest aż 6 wysp, z których największą ma 4 literka. Czy wiecie, że w Niebuczowach jest aż 63 słów uszatek? Ja tegoście nie wiedzieli, nie? Wszystkie pola w naszej wsi są richtig urodzajne. Sieje się na nich pszenica, majs, ćwikla i roztumańte inne zboża. Sadzi kartofle i bodzinki. Muszę wam powiedzieć, że dawniejszy w pośrodku wsi stał drzewany, dębowy kościółek, kiedy teroski jest w Skansynie w Chorzowie. Na miejscu tego kościoła jest teraz krzyż, a koło niego rośnie stary dół, na którym swoje gniazdo oboczu. Dzisiaj chcę wam pogadać, jako to dawniejszy wyglądało śląskie wesele. Jak to dawni w Niebuczowach wydawali, no bo jednak kiedyś to te wesela były inaczej niż dzisiaj. Ale pierwsze były jeszcze pogodne pozolite, bo one też były inne. Jak pierwszy raz Galan przyszedł do działki na Zolity, to musiał u nich zostać na wieczerzu. Mamulka narychtowała dobre jodło, a potem innych chodziła po izbie i dziwała się na tego Galana jako u niej. Jak ją odwartko, a potem jeszcze łyżka oblizał, to był znak, że będzie z niego dobry i robotny gospodarz. Ale jak ją pomału i łyżki nie oblizał, to było wiadomo, że będzie cioprok i nie lubisz. Częstowali go też bożowo. Wloli mu do kieliszka seta i dziwali się. Jak wypił takiego formanioka na roz, to pom boczku święty, broń przed takim oszalcem. Ale jak się to wziął na 2 razy, to była jeszcze nadzieja, że nie ma taki zły. Jeszcze da się z niego zrobić porządnego hopa. Jak już taki karmus przypadł wojcom do gustu, to szło pomału myśleć o weselu. Z tym nie szło się śpichać, bo ojcowie od młodej pani musieli działszy naszykować wiano. We wianie działka dostała bieżina z lodówkami, poszwy, ręczniki, gorki, rumpla i żywano wanienka, a bogatsza działka dostała jeszcze dobro krowa, ciela, maśniczka i kunsek pola. Ale też nie wszystko. Trzeba było jeszcze działszy naszykować porządne weseli, żeby się przed ludziami nie zgadnąć. Pierwej wesela dycki robiło się w chałupie u młodej pani. Trzeba było bez na weseli uchować pięknego wieprzka, do tego jeszcze szykownego byczka, nasadzić kwoczki, żeby były dobre kokotki na mięso i kurki na zupę. Zaczynało się też zbierać jajca. Zbierało się je do beczki i przesuwało plewami, żeby się nie zepsuły. Po pierwsze, w stołówce chodziło się prosić gości. Goście zamiast wierzynków dawali poczta. Były tu syr, jajca, mleko, mak, umasta i roztumańte inne maszkiety. A bogatsi goście do poczty dodawali jeszcze pieniądze. Przynosiło się to tak dobry tydzień przed weselem, żeby z tego napis kołoczana rozdówka. W dzień weselu już od samego rana pod chałupą młodej pani grały muzykanty, no bo weseli dziecki musiało być z muzyką i inny w poniedziałek albo we wtorek. Jedne z pierwszych gości to były ciotki i dróżki, które pomagały młodej pani obryć się i poczusać. Młoda pani miała na głowie szeroki smerty, jak wyglądało to jakby była w baranicy. Obleczono go w faltowany ciepły rok,
do którego była bogato zdobiona jakla i piękny, kwiaciaty jedwabny furt. Pod spodkiem miała piękny, wyszkrobiony kąterok, a jak weseli było w zimie, to była jeszcze odioto szpiltuchy. Młoda pani musiała sobie jeszcze wsadzić za lejbie piórko od ptoka, a do chusteczki sypać łyżeczka cukru, to by miała lekkie i słodkie życie z tym chłopeczkiem. Jak już się ta młoda pani nastroiła, to przyjeżdżał pan młody ze starostą, ojcami i gościami. Pan młody miał na siebie piękny czarny ancuk z winiaczką, biała koszula i do tego obowiązkowo cylinder hut i białe rękawiczki. No, ale żeby mógł mieć taką szwarną młodziołcha, to ją musiał wykupić, inakszy i nie dostał. A czym młoda pani była szwarniejszą i bogatszą, tym więcej musiał zajadać. Bo inaczej starosta od młodej pani nie wpuścił młodego pana do chałupy. Kosztowało go to mocka, bo musiał dać na tablet wielką kubkę pieniędzy. A niekiedy dołożyć jeszcze kastelka z złotymi zausznicami i wtedy dopiero mógł ją dostać. Potem starosta od młodej pani zaprosił wszystkich gości na śniadanie. Po śniadaniu ojcowie dawali swoim dzieciom błogosławieństwa na nowe druga życie. Wtedy on młody wyciągnął z kapsy dwie piękne białe chusteczki i położył je na progu. Na jedna kierunku on, a na drugą młodą pani. Muzykanty na błogosławieństwo zagrały pieśniczka pod twą obroną i ojcowski dom. A ludzie zamiast śpiewać, to płakali dokupy z ojcami i dzieciami. Że człowiek to wtedy nie wiedział, czy to jest na weselu, czy na pogrzebie. Jak już te popłakali, to ustawiła się procesja z młodym państwem na czele i pokroczali do kościoła. Zanim do tego kościoła doszli, minęło mocka czasu, po co punsek, chłopy ze wsi z dzieckami zastawiały weselników. Poprzewlekali się za diogów albo za tyrkuźników, wzięli żerć albo drabina i zaszpilowali drogę. Przepuścili dopiero jak weselnicy dali po groszy, a młode państwo dało chłopu gorzołka, a dzieckom bumbuni. Niekiedy to i faroż nie mógł się na nich doczkać i nie chodził i kukał z tych luchty, czy to już idą, czy nie. Po ślubie wszyscy goście szli do młodej pani na obiad. Po obiedzie przyjeżdżał do chałupy fotograf cykać zdjęcia. Jak ich już pocykał, wszyscy szli do zolu tańcować. A potem, jak se już tak richtig porządnie potańcowali, uzaj wszyscy szli dudu na wieczerzę, a po wieczerzy nazad do zolu tańcować. O 12 odbywały się otrzepiny. Drożki i wszystkie niewydane dziołchy brały młodą panią do środka, robiły kółko, śpiewały i roztumańte pieśniczki i żegnały się z jej paniństwem. Niektóre pieśniczki były tak żałosne, że młoda pani miała od płaczu aż oczy czerwone. Jak się już z tym odni panieństwem pożegnali, to pan młody wziął pod parza i szli dudą se wyspać. Po pokrowkach, które były na drugi dzień, pani młodo kludziła się do chłopa, a potem jak w bojce żyli długo i westce przuli, a najbardziej wyglądali na boczunia i nigdy go nie odgoniali, bez tuż swe mocka dziecię dożykali. No a tam rzekł jeszcze przynieść takiego lichty śląskiego kołocza z nowoczowskiego weselu, co się możecie poczęstować. Dziękuję.